Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derɗiraaɓe wondaaɓe haala marketing e nanta Jayngol Pulaaku TV, mi silminake dow mon, mi hofni on kala ha taweteɗon nder duniyaaru fuu. Ɗum derɗiko moɗon Adamu Haruna. Mi waddani en information ji seɗɗa, deydey ko larani Vestige. Information ji ɗiɗi yahugo tati. Ɗum information ji ɗi très important, je hani goto nder ɓen wonɓe Vestige malla bo yiɗɓe wonugo nder Vestige fuu mara. Information o larandewol, deydey ko larani Vestige ɗo dow programme maɓɓutugo bureau ji nder lesɗe feere ha nder lesɗe meɗen Afrique. Ɗum lesɗe ɗeye je mi andi goto nder moɗon fuu maran haaje faamugo ka. Ɗum information on mi matini on, en keɓi, en andi goɗɗo arandejo mo fuɗɗi développugo malla bo mo fuɗɗi investisugo ha nder Vestige ha Afrique francophone ɗo, ɗum goɗɗo mo lesdi meɗen Cameroun. On man ɗo balɗe calinoɗe o ɗon tawi ha Accra, lesdi Ghana. Jotta mi wolwanta on ɗo bo o ɗo tawe ha Inde, ha New Delhi, ha lesdi India. Ngam programme ji no watta Vestige installa bureau ji mum ha nder pays ji feere feere nder Afrique. Ngam may ɗo information je en mari, ɗum information on mi wi on. Vestige tammi maɓɓutugo bureau ji tati ha nder Afrique, ɓaawo bureau wa nga Ghana, tammi sigugo deydey bureau ji nayi. Bureau ji tammiɗi maɓɓitego may ɗo, tammi lattaago ha lesdi Côte d'Ivoire, ha lesdi Nigeria, e ha nanta lesdi Cameroun. Mi tammi en faami, derɗiraaɓe. So, ɗo on bureau ji ɗi Vestige tammi maɓɓutugo. Vraiment, to Vestige maɓɓiti bureau ha nder lesdi meɗen Cameroun, ko woni majjum pat hoyti. En nani Vestige ɗum société wa ɓurdunga hoyugo produit ji nder société ji ɗin gaɗooji nder marketing de réseau, sakko ma société ji ɗin marɗi deydey produit ji ko larani produit santé, produit cosmétique e ko nandi be majum. Donc, Vestige on ɓuri hoyugo produit ji. E Vestige bo ɗon nder société ji ɓurduɗi marugo produit ji boɗɗi boɗɗi. Est-ce que en paami, derɗiraaɓe? E information je en mari ma, Vestige may tammi maɓɓutugo deydey bureau muɗum, bureau ji muɗum ha nder pays lesɗe ɗe may ɗe mbiɗen ɗo, ɓe mbi au plus tard février 2023, en andi non novembre, décembre, janvier, février. Ɓuray lebbi 3 yahugo 4 deydey ko lutti dow ɗo. Donc en ɗo toro Allah tabbitin deydey information may ɗo. Vraiment, nga tammi bombardugo nden to Allah mo yerdi to ni ha ɗum waɗi banni man ɗo. Information ɗiɗaɓum bo, Vestige ɗo waɗa dabare nomugo ambassadeur en kala ha pays fuu. Par exemple, ha lesdi meɗen Cameroun, Vestige tammi warugo, wi accu ha laara nder himɓe ɓen développaaɓe Vestige ɗo, tefan peut-être himɓe 10 ko 20 ko 30, ha noma ɓe ambassadeur en Vestige. Ɓe ɗon nder himɓe ɓe huudoɓe Vestige, waɗoɓe pasa information Vestige ha himɓe luttuɓe, ngam heɓa Vestige waɗa ko ni. Ɓe tammi nomugo himɓe may ɗo ambassadeur en, ɓe tammi sahugo ɓen man ɗo motaji e ceede. En andi to ɓe wi'a Vestige tammi hokkugo goɗɗo mota bo, mota moins de 15 à 20 millions kam wala. So, c'est pourquoi que en ngiɗi en latto nder himɓe ɓen tammiɓe nomego ambassadeur en. Gal côté équipe men Vestige Fulɓe Afrique ɗo, no wala no famɗiri fu en keɓa himɓe ko njowo. To ni ɓe mbi ɓe noma himɓe à partir de 20 en montant, hani en mara ko himɓe njowo. To ɓe noma himɓe 10 bo, en mara ko himɓe tato. Ngam jotta fu en andi équipe meɗen ɗo ɓuri wonugo actif ha nder équipe ji luttuɗi. So, ɗo ɗum information ji ɗiɗi ɗi mi waddani en, ɗi très important, ɗi hani goto nder meɗen fu watana ɗi hakkilo. Ɓen ɓe inscrivaki nder Vestige bo, vraiment, no neɓiri, no juutiri fu, ɓe tammi rejoindrugo en, ɓe tammi warugo bo, ɓe tawa déjà en daayi. C'est comme si bana ha crypto monnaie no, derɗiraaɓe, non no bolwana yimɓe haala crypto monnaie, ɗuɗɓe ɗon no néglige no, ɗon no aba, no mi wiyata, salino sungurla may ɗo, mais à la fin ɓe gari ɓe tawti en. Banni je Vestige, donc c'est mieux que ma fuɗɗi lawa diga jotta. Mi tammi ka famake. Ɗiɗaɓol may ɗo ko mi yiɗi mi information ji tataɓol kadin, be nayaɓol lutti. Tataɓol may ɗo ni, en ɗon ngaɗa dabare pasugo commande produit ji gal côté ɗiɗi. Côté Ghana be gal côté Dubai. Gal côté Ghana en pasan commande yimɓe ɓen yiɗɓe activanego compte pour la première fois. Yiɗɓe activanego compte pour la première fois ɗo, en pasan commande produit ji maɓɓe, balɗe ɗo ɓe activane compte ji mu'en. E ɓen waɗoɓe achat personnel woni ɓen lansuɓe deydey ko larani promotion wa nga Vestige lansuno, to a waɗi achat de 100 PV chaque mois pendant 3 mois, ɓe ɗo sahe produit ji ɗi valeur muɗum hokkata boro 100. Ɗon ko Vestige gal côté Ghana matini en. Woto ɓen nastuɓe nder challenge may ko larani sin Mamoud Saïd en. To a nastayno ma, waɗu dabare nastu. Donc c'est important. A soda produit de 100 PV chaque mois pendant 4 mois, pendant 3 mois. Quatrième mois ɗo ɓe ɗo saahe deydey produit je valeur de 100 000 francs CFA. C'est vraiment intéressant, deerɗam. So en ngaɗan dabare en pasan commande ji man balɗe ɗo. En ndeeni moyjo fuu, au plus tard no neeɓiri fuu wona ko le 9, au plus tard le 10 kam moyjo fuu yerɓi ceede muuɗum. To ɗum achat personnel, to ɗum activanego compte pour la première fois, ko a ɗo mari yimɓe maaɗa ɓe yiɗi activanego ɓe compte, yerɓu ceede maaɗa au plus tard en mbi le 10. Kam wona a yerɓi le 10 may wona min bo mi yerɓay ɗum Ghana. Mi tan min faami. E nonnon en tammi yerɓugo gal côté Dubai. Gal côté Dubai bo ɗon yimɓe waɗooɓe achat personnel toujours. Haala promotion nga Vestige Ghana hokki, to a waɗi achat de 100 PV chaque mois pendant 3 mois, quatrième mois ɓe tammi hokkugo ma produit je valeur muuɗum ko yahanta 281 dirham. Ɗo fo min fu mi ɗon nder maajum. E ɗum deydey quatrième mois am on ma jotta ɗo, to mi waɗi achat jotta lewru ndu ni, mi tammi bénéficier-go be deydey ko Vestige man no lanci. Mi tammi en faami. E deerɗiraaɓe woɓɓe bo ɗon nder waɗooɓe banni may ko laarani Abdou Grand en, Mamoud Saïd en e ko nandi be maajum. So ɗo bo mi lori mi rappeli en, en tammi waɗugo achat man ɗo, kanjum fu en tammi waɗugo yerɓa ɗum au plus tard le 10 man ɗo. Donc yimɓe kaɓda ngerɓa ceede mum en. Au plus tard le 10 kam woni yerɓi déjà. En ngaɗan achat ji. To woodi yiɗɓe activanego compte pour la première fois, waɗana inscription, yawa mata en ngam heɓa en ngaɗa inscription. Woɓɓe feere to ngiɗi waɗugo inscription bo, produit ji ɗon disponible. A waɗa inscription, min kokki produit ji ma une fois, minon bo min reena je maaɗa je tammi warugo, min récupéra. An bo a receva PV maaɗa nder compte maaɗa. Mi tammi a faami. Ɗon information ngol tataɓol. Information ngol nayaɓol, en ɗon ngaɗa programme waɗugo séminaire ji pamari pamari nder gureeji meeɗen feere feere, nder asaweere tammiinde warugo. Peut-être ɗum tammi lattaago samedi e dimanche, peut-être yahugo lundi, mardi. Ɗum tammi waɗugo haa nder gure feere feere, ɓe mbi bana Bertoua, banta Ndokayo, Betare Oya, ko laarani Ngawndere. Inchallah, min tammi on hokkugo information may ɗo laaɓɗum, be programme may ɗo, ɗo min tammi saloraago e haa ɗum tammi waɗugo. En tammi waɗugo séminaire ji pamari pamari. Min mi déplaçan, mi yahan mi tawa deydey deerɗiraaɓe ji wonɓe haa ton, ɓe moftan yimɓe maɓɓe, mi yahan mi présentana ɓe Vestige e plan business Vestige e produit ji Vestige. Yiɗɓe inscrivaago mbaawan inscrivo diga yaake man ɗo. Hedde en lutta organisego deydey séminaire wa mapindiwa nga en tammi waɗugo haa Bertoua, haa Ngawndere e luttuɗum deydey gureeji ɗi deerɗiraaɓe ji men feere feere tawete haa ton, banta Yaoundé, Douala e ko nandi be maajum. So ɗo on information je mi jogani en deerɗiraaɓe. Donc, to a wonaayi membre Vestige ɗo, yaha wonu membre Vestige. Pourquoi? Vestige ɗo mari produit ji intéressant. E ɗum produit ji ɗi a utilisata toujours bo. E to a ɗo utilisa produit ji Vestige may ɗo, accu ka ɗum produit ji boɗɗi. An fu to a fuɗɗi utilisugo ɗi ɗo, a andi vraiment a ɗo utilisa produit ji kanduɗi. E à la fin du mois, Vestige yoɓete. Vestige ɗo yoɓe deydey entre 5 à 11% deydey gain je a waɗi. Achat personnel ma be achat membre équipe maaɗa fuu. Mais mi tammi nder société ji goɗɗi, ma bo nder entreprise ji, malla bo nder, wi banni man ɗo, ɗi en coodata produit ji mu'en, wala ɓe meeɗi offerango en isin bonus ji banni. Ɓe wi ma ngam a sooda huunde haa am ɗo, mi yoɓete ko mi wannete kaza, non, jamais. Mais Vestige ɗo offerani en ɗum. Ɗum kuujeji ɗi kuutinirten bo, banta savon toilette, savon yiwaago. Vestige ɗo mari savon meilleur complexion mbaɗe Aziz Soap. Banta paɗe dentifrice, ɗon nyawda problème nyi'e ka feere feere, ko laarani laɓɓingo nyi'e, ko laarani yimɓe ɗo marata problème nyi'e, ɗon naawa, ko ɗo wasi, ko ɗo waɗa ƴiiƴam, ɗo pat ɗo suwana. Ko laarani nyebbam wujaago, isin yimɓe marata problème feere, a tawa to hakkilaayi ɗon no huutiniri ɗon nyebbamji goɗɗi ɗi nganni ɗum deydey blidit ma bo ɗi nganni ɗum maquillage, ɗon nyebbam Vestige a huutinirta, ittante deydey patteeji malla bo meeleeji isin kuuje man. Yimɓe marata problème yeeso, a tawa putte, a faamata yeeso may ɗo. Vestige ɗo mari produit je soignata, je ittata deydey putteeji man pat, yeeso maaɗa warta ɗo ɗelka. Accu ka complément alimentaire, nyawuji feere feere, diabète, estomac, ko laarani kyste, ko laarani deydey yon problème je goɗɗo mari pat. Deydey je nyawu, Vestige ɗo mari produit may ɗo deerɗam. Ko laarani produit cosmétique, produit agricole, complément alimentaire, e ko nandi be maajum ɗo pat ɗum kuujeji deydey ɗi Vestige mari, ɗi ɗum kuuje ɗe en ɗo kuutina toujours e société meeɗen. En ɗo kuutora be maaje, mais wala boutique goɗɗo ma meeɗi yahugo a sooda kuuje ha muuɗum, o wi ma a Alhassane Dimo a war mi yoɓe ni ko mi hokke ni, ngam a ɗo sooda kuuje ha am, malla ngam a ɗo waddana yam yimɓe ɗo sooda kuuje ha am. Mais Vestige to a ɗo sooda kuuje ha maɓɓe, Alhassane Dimo ɓe njoɓete, sakko ma to a ɗo waddana ɓe yimɓe. Ça dépend de grade je a woni, mais en mbi'e ɗo yoɓe entre 5 et 11%. Par exemple, bana min mi ɗo ha grade je mi yoɓete 11%. To mi waddi yimɓe soodi kuuje ha Vestige je 1 million, mi ɗo mari 110 000. Tranquille, mi ɗo andi sûr. À la fin du mois, ɓe ɗo versana mi ha nder compte am. To yimɓe soodi kuuje 10 millions, mi ɗo mari 1 100 000. Et c'est sûr, ha nder compte am. Belɗum Vestige, derɗiraaɓe, ɓe ɗo mari produit ji physique. Wala huunde nde a wiyata ta mi hokka ceede am, ɓe doggida be maaje, ta ɗum maɓɓa. Non, wala haala maɓɓe hetton. A soodi, a inscrivi, a waɗi achat, ɓe hokke produit ji maaɗa, a resifa PV ma nder compte maaɗa. To a yiɗi a soora produit ji maaɗa, to a yiɗi a saha ɗi, to a yiɗi a naftira be maaji, a andi ke o, a wonay perdant. Personne n'est perdant dans Vestige. C'est ça qui est intéressant avec Vestige. E Vestige bo ɗo mari bonus ji feere feere, deydey ko laarani bonus je goɗɗo kay grade feere je hewtata qualifié fonds du voyage. A voyage a yaha peut-être Singapour, ou Dubaï, ou New Delhi, ou New York, ou Paris, ou Bruxelles, ça dépend de ha ɓe organise système, ɓe organise deydey voyage may tammi yahugo. Après cela, Vestige ɗo mari grade je a hewtata ɗo, a qualifié fonds de voiture, a gagna mota. To a nani mota Vestige ɗo, na ɗum mota, ɗum mota may on ba a nani mota man ɗo. Voilà. Vestige ɗo mari fonds, deydey grade je a hewtata, a gagna fonds maison, fonds saare. Ok, ceede je permettata ma soodugo ko nyiɓugo saare. Donc ɓe ɗo mari deydey grade ji feere feere, bonus ji feere feere ha nder Vestige laatiiɗi intéressant. E Vestige bo laatake ɗum société ɓurnga hoyugo développugo. Plan business maɓɓe ɗo facile. A wallindiran be équipe maaɗa, a wala haaje toujours sey a wata himɓe les maaɗa pour gagner. A wawan a wallindira be équipe maaɗa, a foti a nasta, peut-être a ɓuray parrainugo une personne, deux personnes ou trois. Hamɓe may ɓe ngara ɓe tiiɗi ɓe ɗo huwa. Permettre gagnugo beaucoup d'argent. E Vestige on nder so ɗon kanga on société wa ɓurdunga hoyugo produit ji par rapport à société ji goɗɗi gaɗooji nder marketing de réseau. Par exemple, derɗam, laaru peut-être a ɗon nder société wa wonga. Kalsum ɗo ni, Kalsum na en andi Kalsum. Fondu de combien on a soodata Kalsum ha nder société maaɗa je a woni a ɗo développa ɗo. Peut-être a meeɗi soodugo Kalsum. Lekki peewol, yimɓe marata problème ƴi'e ko ɓaawo nawane ko nandi be maajum. Mais ha Vestige ɗo, prix maajum, ha achat, prix de gros, to a wi a sooda ɗum ɗo, ko 5000 ɗum waɗaayi. Ko prix de gros mi wiyata on, ko 5000 ɗum waɗaayi. Tu vois un peu? To a yiɗi a sippi ɗo ɗum 10 000, ko plus, ça dépend de toi. Mais ha babeeji goɗɗi Kalsum ɗo soora plus de 31 000. Au lieu que Kalsum je Vestige ɗo ma ɓuri wonugo efficace dow Kalsum ji goɗɗi, ɗi société ji goɗɗi. Mi tammi en faami. So, ça dépend de toi. To a waraay jotta, mi andi a tammi warugo ɓaawo. To a waraay jotta, mi andi a tammi warugo ɓaawo. Ngam may ɗo, c'est mieux que to a wari diga jotta, derɗam. Créer compte maaɗa, waɗu achat personnel maaɗa, kuujeji ɗi a ɗo intéressé ha maaji fu. Wolwan himɓe haala maajum, to ɓe ɗo intéressé, ɓe nasta gal lien maaɗa, gal code maaɗa, a gagnan plus. A heɓan ceede jur ha nder Vestige. To a salake bo wakkati ɗon tammi warugo, je a wi'a vraiment to mi anduno da ɓe ɗon no wolwana mi haala Vestige neeɓi, to mi anduno da mi naati, de yaake ɓe wolwayno. Mi néglige ɗum, mais à la fin jotta mi wari. Par exemple, mi wanna on le, be ɗum mi wannata exemple, haala crypto-monnaie. Ɗuɗɓe négligino ɗum au début, mais à la fin tawi ɗum huunde sérieux. Wari ɗum nasta. Par exemple, banta Pi Network. Ɗuɗɓe ɗum wolwanino ɓe haala Pi Network au début. Ngaɗe mine Pi Network, c'est gratuit. Yimɓe néglige, sali. Mais à la fin, jotta nde ɓe laari ɗum huunde ɗum sérieux, ɗum ɗo sooda mootaaji, ɗume ɗume, téléphone ji be de Pi ha Chine. Himɓeji lorwati ha ɓaawo garti jotta on kamata minugo. Wala yimɓe feere ɗo mari des millions de pièces, ko des centaines de pièces de Pi. So, isin kuuje banni hani en taskito, hana en négligea. Personne n'est perdant dans Vestige. To risque zéro ɗon existe da en mbiyno risque ɗo zéro ha nder Vestige. Mais risque zéro existata tan. Ngam a créi compte maɗa, a waɗi inscription, a waɗi achat maɗa, Vestige hokkitite produit ma la la la. Ɓe expédiani ɗum, ɗum warta ha maɗa. Sakko ma to ɓe ngari ɓe installe ha Cameroun kam. Goɗɗo feere wi'an min kam mi reenan sey to ɓe ngari ɓe installe ha Cameroun. Anndu to ɓe ngari ɓe installe ha Cameroun ɗo, a laatoto déjà a sakitake. Ngam ɓen artunooɓe inscrit e Vestige avant que ɗum wara ha Cameroun ɗo, anndu vraiment gain maaɗa wonata gootel be maɓɓe. E valeur maaɗa ha société man fuu wonata gootel be deydey ɓen inscrivinooɓe Vestige diga ɗum waraayi ha Cameroun. Mi tammi a faami. So ɗo on seɗɗa deydey ko mi wari mi yeccu, mi wolwana en, mi finditina en deydey ko laarani Vestige, deerɗiraaɓe. Ɗo on yi'ata ɗo ɗum gootel deydey nder produit Vestige. Ɗo ɗum Ultra Script, ɗum produit on je lootugo ko laarani carreauji, ko laarani ɓaawo suudu, poji ɗo, a tawa feere nga ɗo ɓalwi ko wooji, nga waawi ɗo, to a rufi ɗum ni, ko dotti no saatiri, no yooritiri, ha maajum pat, to a sofniri nga ɗum ɗo, a yi'an deydey dotti may ɗo ila feere maajum. Lootan, laɓɓinan ma carreauji comme il faut. Mi tammi a faami. So ɗo ɗum gootel nder produit Vestige je mi soodi min be hoore am, min fuu haa mi utilisa ɗum. Ɗo on deydey ko mi wari mi wi'a cuwa mi maatina en. Ɗo deydey bo ragare vidéo am. To a ɗo intéressé a Vestige ɗo, a maata on mo présente ma Vestige ko mo yerɓan ma deydey vidéo ngol, ngol mi yerɓan ma. To ɗum ha chaîne am Haala Marketing ko jeyngol Pulaaku TV a yi'i ngol ɗo bo, a waawan contactugo mi ha dow numéro am je a yi'ata les ɗon. A waawan maatotirgo be am, mi holle procédure no a inscrivorto ha a waɗa achat deydey kit maaɗa. Ha nder Vestige, ɓe ɗo mari kit de 25 000, ɓe ɗo mari kit de 55 000. Kala kit je a hoosi fu ɓe hokkete produit je correspondata ceede maaɗa ɗe a hokki deerɗam. E to a soodake produit may ɗo bo, wona 55 000 may tan a wurtinta ko 25 000, a wurtinan ha be bénéfice. Accu PV ji ɗin ɗi a recevuno nder compte maaɗa. Mi tammi ka faamake. Ɗum deerɗiiko mooɗon Adamu Haruna mo Haala Marketing e nanta jeyngol Pulaaku TV wi'ata on. Assalamu alaikum.